Go! A, BG, C. Wala ah. Serve, serve. Let's go. Service. Hey. Nice serve. Serve. Pasok. Hey. Ah! C. Okay. Service. Ayos tayo. No choice eh. Dito ako. Wow! BG, si. Nice one, coach. Gusto ko yung Ano traffic naman na. din yung bag mo? Ilang milyon ba naman ito? Hindi, Hindi ka na mag-yosin. 4 lang ako, Je. May foul eh. Ay, putain mo. Si. Basta pag umatras ka, atras din ako. No? Ha? Okay. Tataba. Chance ball! Ay, shit, sorry. Huwag kang magalit. Namura ako. Nagagalit ka eh. Chance ball, chance ball. Good. Hey, go, go, go. Block, block, block. Time. Si. Sorry po. Dead ball, dead ball. Hindi ka na mag-yosi sa loob. Coach Angel, score. Score? 1-5. 1-5, 5-1. It's okay. Feeling ko 5-3. 5-3. Go, coach. Tama ba? Okay. Dalawang ikot na eh. Si. That's fine. 6-3. Let's go, let's go. Ah. Naka-tulot is. Shot. Go, Coach Dalawang Angel. malaki. Inside. Si. Si. 6-4. Ay, 7-3. Outside na, coach, ah. BJ! Nakabot niya eh. 8-3. Bumigat lang sa kanain ko. Sir! Hey, BJ, say. 9-3. Ubus din yan. Dalawa. Wala error na yan. Pass. Ha! Ay, putang ina mo. Uy, putang ina mo. Nice serve. Kukunin ko eh. Nice dig, coach. 9-4.
Tayo 9-5, tutulungan mo. Kulang yung height ko 9-4? eh. Na 9-5, ko sila galing eh. Ha? Hindi nyo ko kasing tangkad. Ay, tatalikod ako. Tas okay. 9-5, Gets, hindi gets, 4. gets. 9-5, 9-5. Sir, Ganon. Tatalikod ako. 10-5, 10-5. 10-5. 4 yung arrow Bawi namin ka ba? kayo, tapos patay niyo. Good ball. Oh! Nice hit. Nice one, nice one. Sumakto eh. 1-5, 1-5. Good ball. Good set. Go, coach. Wala na. Oh! Oh, scored. Single block eh. Ayoko pa mamatay. Go, coaches. Let's go. 4-4-4. Dito! Sige. Check! Nice hit. Si. Hindi ko makuha pa rin yung cross. Pag nag-running ha. Wala na. Stay quick. Kaliwa ko. Pitch! Go lang. Tang ina. Paano masusunod? Sayang. Sige. Gitna si Coach Hernan. Para serve. Woo! Sige lang. Didi. Oo. Sige. Wah! Wash. Let's go. Sige, dito ako sa ano mo, Coach Rusty. Lang receive eh. Sa akin yung longer. Back lang. Good! Yes! Si. Nice one. Nice pass. Let's go. Serve. Outside. Inside. Careful. Serve. Get! Ay, puta. Nice try. Nice serve. Sige, basta yun dito ko. Buti na lang din. Okay lang. Si. Jealousy. Ceiling. Ako! Wow! Check. Out. No, check. Ha? UP, Beach Valley. Yan. Ah! Six. Ang galing! Very good!
Wala na, atras! Chance! Oy! Tama lang ba yung pesto ko? Okay. Wala ang pasok ngayon. Sana all. Wala. Yes, set, set, Score set! up lang. Oh! Oh! Ah! Ah! Nice one! Nice! Let's go, Nice serve! set! Patch ko. Ay! Sorry, sorry! B. Sibat mo. Abot mo lang, ah. Chance ball. Good! Hindi sumasabay, ah. Hindi sumasabay sa akin. Isa pang ganon. Pasukan mo, ah. Pasukan mo, Coach Basti. Nice one. Nice block. Huwag ka mag-end Sige lang, sige lang. Babawi ako sa ido. Sim. Ah, dito yan, oh. Sapa. Ilang. Pasok! Nice try. Ilang. Score. Okay. Short ball. Pitch. Long, ah. Nice shot. Di mga palo, eh. Purot lang, eh. Shoot! Gap, walang gambo. Dinangki. Coach, tao mo. Saba! Long. Ay! Ako yun! Receive ko muna. Ako yun. Isang receive muna. Tumba. Same lang, ah. Oo. Oo nga. Itumbo mo lang. Good! Get your prize. Huwag mo lang ipitin. Naipit, sumasakit ligod ko. Block. Dito. Hambas! Ha! Jello. Short. Ah! BG! Ay, tapos na? Nice game po. Nice game po. Nice game po. Hindi ka nangingi ng bola. Rar. Nice. Check mic. Ay! Priority.